Tuni ahcun mitu kan hmuh zo bangin, Jesuh Khrih kan sinak, mino ni, Mino Sunday kum 10, kum 10nak kan lawm ih, hitu kum 10nak kan kim ih, a thucah vek zawng ti si loin minung kan nunnak han Pathian Jesuh Khrih kan sinak thei lo hi minung tampi kan um. Curuangah kan expect mi topic tla si lo men thei nain miluat kan sinak tuni ahhin kan theih hi a ṭul tuk ih miluat kan si ih kan zuam rero hi a rak ṭul lo. Asinain Pathian in in rak tuahsak thluh timi hi tuni ah kan theih asile kan nun nuam zet ding. Curuangah Jesuh Khrih kan sinak ngaingai Jesuh Khrih ah zo kan si. Keimah ka duhdan cun zo ngaingai ha na si ti kha ka thupi ah ka duhmi si. Tuni ah Jesuh Khrih kan sinak ngaingai, tui kan sinak hi sinak zianghman hi a si lo. Asinain Jesuh Khrih ruangah minung ngai, miphun ropi kan si. Kan origin, kan suahkeh dan kan zoh asile, ziangvek khal suahkeh dan hi kan nei thleh. Tu keimah tla hi driving license ka nei, full ka si. Ka driving license ah ka date of birth a um ṭheh, a zaten a kim ṭheh hi tawkah hin. Cule point 10 ka nei. Himi hi ka ID si. Ziang ruangah ka suah ni thla um a ti sile in thei duh. Kum ziangzat ka si ti. Cuvekin suahnak rak nei lo minung hi zohman kan um lo. Kan dung naite ah USA ah kum rei zet zo, naite ti so kum rei zet zo ah khan mi pakhat pa cu an vel ih an thawi ih nasa tukin Falam ṭong cun an ṭhuat ciam. Cule palik pawl in cumi pa cu an la ih thu an sut ih khuitawk ram in na ra, zo na si an ti thei lo. Doctor Phil tla khan interview nak a nei, zo so a si ti tu tiang khan thei lo. Cuvekin kannih Satan pawl tla hin kan suahkehnak hi thei lo ding rori hin in bum ṭheu. Ziangahtile kan ratnak, kan sinak kan theih asile kan ropi tuk ding. Cumi hi in duh dah lo. Curuangah hin tu in bum dan cu, Satan in in bum dan cu, kan neihmi thilri, tu tahṭhimnak ah inn nan lei zo maw? Nan va ropi ve. Inn kan lei zo asile kan item nan va nei ropi ve. Tu Centrelink vek ah job seeker te kan si asile nan neihmi na innsung ih na thilri hmuahhmuah zuar sele ziangzat ha ti. Kawlram mi cu kan farah deuh, mi harsa deuh, ra thleng thar kan si ruangah 8000 hman kim ke maw kan innsung kan TV le kan fridge le kan ihkhun le computer thawn 10,000, 8000 kan ti. Kan item tam deuh, mansion, building ṭha deuh pawl nei sehla cu kan sinak kha in define mai ning kanmah kha, aw, cumi na si, nannih kha Tahan ih milian nan si lo sawm, na pa kan thei tuk si milian, khami ih fapa na si lo sawm, ti vekin cun kan tuahmi, nang cu tlawng saya, nang cu, cuvek kha engineering na si lo sawm, doctor na si lo sawm. Cule mi ṭhenkhat cu harsatnak kan tuar tikah khin khai Mawite, Thangte, Liante, Ukte kan timi pa khensa ih a na pa kha kan theih fiang dan kha mak tuk. Cule milian tuk kan si le cui milian tiin khati khan kan sinak kha Satan in in bum. Kan sinak ngaingai a si lo. Himi cu caan rei lo te sung kan sinak a rak si. Satan in hi in bum duh tukmi a rak si. Curuangah kannih cu suahnak kan nei. Cule kan zaten kan thei ṭheh, Eden hmuan ah kan cang sual, Pathian thu ngai sawn ding. Ka thu ngai sawn aw, nang cu ka lo sersiammi, thaw ka lo pekmi na si. Thaw pekmi, sersiammi, cu hmanah nunau le mipa Pathian in in tuah. Cucu kan thawknak a si. Asinain a sersiammi rul sawn a ṭongkam kan rak ngai. Leilung tlun ihsi a rami midang sawn a ṭong kan rak ngai ruangah kan zaten mithi kan si. Asinain Jesuh Khrih in in zaangfah tuk, in duhdawt tuk, Pathian in in zaangfah, in duhdawt tuk ruangah amah rori a thi ih cumi ruangah luatnak kan nei sal a si. Pathian hmin thangṭhat um seh. Cucu kan hramkheh, kan hramthawknak ngaingai a si. Cumi ruangah kannih in, tu kannih in tuah kan um thei dan, kan sinak ngaingai cu ṭha tukin ka um asile vanram ka kai ding ti a si lo. Fel tukin ka um asile vanram ka kai ding, ka khawm thluh ruangah, Baibal ka siar thluh ruangah, Pathian thu ka ngai ruangah tlawng ah ka ti ṭhat bik ruangah vanram ka kai ding ti ih kan zuam, thla kan cam ringring, kan khawm ringring ruangnak ah khin a si lo. Asinain Jesuh Khrih in in tlen zo, in zaangfahnak ruangah, kannih in tlennak zumtu kan si ruangah kan ID, kan identity cu himi Jesuh Khrih a si. Himi kan va piah asile, ziangah so Victoria hmuahhmuah in theih thluh, ziangah so in accept ṭheh? Kan sinak a si. Kan sinak, kan van kai theinak cu kan Bawipa Jesuh Khrih ruangah a si. Cucu kan theih, kan zum lawngah kumkhua nun theinak, luatnak kan nei a si. Nan suah hlanpi ihsin nannih cu ka lo khaukhih, ka lo ruat ringring cia, ka lo thei thluh cia a si. Nan hrangah kan suah hlan ihsin a cang ding pawl hmuahhmuah rak thei thluhtu Pathian a si. I ol tukin kan ruat men ding ih himi vek tla hi Pathian a lo hril, puithiam nan si, Pathian fapa nan si, a rocotu nan si, van ah citizen nan nei zo tiin ol tukin thu kan ṭhen. Himi ka ID ngahnak dingah hin a ol lo lawlaw. Driving license ka phit a ṭul, ka booking tla a ṭul, ka zir tla a ṭul, test tla ka tuah a ṭul, record a siat lo tla a ṭul. Himi ID leilung tlun dan vek ih kan ngah theinak dingah van ah kan identity ngaingai in tuahsaktu hi kan Bawipa Jesuh Khrih a si. Kan Bawipa Jesuh Khrih in kan hrang a tuarnak ruangah kannih kan zaten miluat kan si. Himi hi kan ro sunglawi, kan ziangtinkim a si. Jesuh Khrih ah ziangtinkim kan si. Kan zeizongza vialte. Caan tampi ah hin Satan in hi cumi in bum tum ṭheu ih na si lo, tu kan ti zo vek, cancer a tuarmi tla, a tuar tuk ruangah cancer a na pa, a na nu tiin mi in cutin ruat dingin khi in ruat. Minung pathum in kan um, harsatnak kan tuar asile, a pakhatnak cu Pathian ruangah, Pathian kannih hi in zaangfah lo si ding tiin kan ruat. A pahnihnak ah kanmah le kanmah, minung pakhat cun kanmah le kanmah kan sual ruangah, kan sungkua ruangah si ding himi kan tuah tiin kan ruat aw. A pathumnak cu kan huatmi pawl ruangah, anmah ruangah si, anmah sungkua, anmah ruang rori a si, kan sungkua kan hlawhtlin thei lo, amah ruang rori a si tiin mi va blame-nak kan nei ṭheu. Asinain kan sinak ngaingai cu Jesuh Khrih ah thuh in Kolosa bung 3 cang 10 sungah kan hmu thei. Jesuh Khrih ah kannih cu sinak ngaingai kan nei a si. Mississippi, khimi Mississippi River an ti, USA ah khin khi a um ih, nazi 8, California sin a hla tuk lo ding, nai 8 feh hrawng ma si ding. Cumi ah khin minung pahnih khi nauhakte nuam zetin beach ah khan tikcu caan an hmang rero. Cumi laitak fangah tidai vup tin a rak ra. Tidai in cui nu, cui nauhakte pahnih kha a fen ih ni thum ni li, ni ziangzat hman kha a luan man lo. An veng kiangkap pawl in an thei ih nauhakte pahnih khatawk ih zawte pua ih a um reromi pawl kha khuinah an si an ti, ti unau hnihte kha an hawl. An va hawl ciamco ih neitabik ah a u nautatu kha an va hmu. Nautatu cu lei ṭhanel parah hitihin rak um, a rak ding. Ai, kan lo hmu, ziangtin saw hitawk ah hitihin na din thei? Lei ṭhanel parah ziangtin saw hitawk ah hin na din thei, na um thei, an ti. Annih a rak sanmi cu, lei ṭhanel parah ka ding lo, ka upa ih a liang parah ka ding, a hnuai lam pawl hmuahhmuah hi lei ṭhanel a khat ih ka u hi a hnuai ah umtu hi a thi zo, amai parah ka ding a si, a rak ti. Cuvekin kannih hi kan damnak dingah, kan nunnak dingah, sinak kan neihnak dingah hin kan fapa upa sawn, kan unau lakih upa bik, kan Bawipa Jesuh Khrih, kan team leader pa hi a rak thi, a nunnak a rak pek si. Cucu kan sinak, van kan kai theinak, mitui ka ti zomi kan identity himi hi a si. Kan real identity hi kan theih ringring a ṭul. Fapa tlanhlo kan theih duh asile kan zaten a identity ngaingai kha a thei lo. Milian fa a si nain cumi hnakin lian a duh sawn, ka si ngaingai kei maw a ti. A va tlan. A va tlan ih a si lo zia kha a thei. Milian fa a si ih mi farah vekin a va thleng taktak cu a sinak ngaingai a theih tikah cu ka pa hnenah ka kir sal ding a ti. A rak kir sal. Kannih tla caan tampi hi kan pa ngai hnen ihsin kan tlan ih kan kir sal caan kan theih lo a si le kan nunnak ah hin harsatnak le mangbangnak kan tong ding. Faro ih a rak uk lai kha Jews a million tel kha an rak um lai kha. Zianghman tuah theinak hi an nei lo. Asinain Jesuh Khrih in kan Bawipa Pathian ka lo rundam ding, Moses feh aw a ti. A va rundam. Tuah theimi kan nei lo. Mitu ih a upatu thi vek kha si. Zianghman tuah theimi hi kan nei lo. Asinain kan Bawipa Jesuh Khrih in tuahsak cu kan identity ngaingai a si. Africa ram khi an farah tuk kan hmu ṭheu. Africa ram ah khin nauhak nute pakhat bazar ah an taanmi nu le pa khal thei nawn lo. An taanmi US nupa an hmu ih an khua an tlun ih tu ahcun fala a cang zo. Khuinak hmanh ah rawl ei ding khal a nei lo, zianghman a nei lo, an lak ih an hnenah an ret. Jesuh Khrih ruangah hin kannih hi ziangtinkim kan si. Jesuh Khrih ah hin kan sinak ngaingai, in runsuaknak, leilung tlun, himi a phun tinkim ih in bumnak, paisa nei lo, paisa neih duh sinsin vek in bumnak, cun thil mal takte kan neih asile kan nei nung deuh ding, cun mawi kan duhnak ti vek pawl, sumpai kan neih asile minung ngai deuh ih kan sinak pawl ihsin kan Bawipa Jesuh Khrih in in rundam zo timi kan theih a ṭul. Jesuh, Satan hnen khal ihsin in rundam zo. Satan hi kan ṭih tuk sawn ṭheu ruangah mitu rul khal kha, rul ṭong kha a rak nat tuknak a si. Tui caan khalah hin himi, hitawk kan kohhran sung khalah khin Satan ih ṭong hi a nat sawn caan khi a um. Asinain leilung tlun hmuahhmuah a semsuahtu cu Pathian a si. Satan hin a ṭong a na tuk ṭheu. Cumi na neih ṭul, cumi na tuah ṭul, na zuam a ṭul, cumi lo le na si thei lo, ti vekin in ti ringring. Cumi cu a si lo lawlaw. Efesa kan theih a si le, Efesa ah khin khi vanlam zawi theih lo, thil ti theinak an ti, dawi khua, dawi thiam, milem bia an khua an zoh a si le, milem hlir ih a khat Efesa an si. Cumi tikah thil ti theinak an ram uktu cu Satan rori si. Cuvekin tu kan leilung tlun kan Melbourne tiah pawl tla khi kan zoh a si le, fashion, nomnak khi a har tuk, Satan kan leilung tlun hi in uk tuk a si. Satan kha a cak tuk sawn, na sawn tuk vekin kan hmu ṭheu. Asinain kan Bawipa ih a ṭongmi, kan Bawipa ih in duhdawt sawnnak, in tlen sawnnak hi kan zate in kan fiangin kan theih ringring a ṭul sawn a si. Satan ihsin in runsuaktu kan Bawipa Jesuh Khrih a si. Cu lawng si loin kan old nature, himi hi kan feh ih kan kir tum ringring sawnnak a si. Ka va feh, ka va ziang a si khal le, ka va kir sal ding, ka nun hlun ah ngai lo ding mi tla kan ngai. Khatin kan va kir sal ṭheu cun kan nun hlun in caan tampi khi in rak laksak ih, nang cu na ṭha ngaingai lo, nang cu cuvek na si lo, tinak. Cuvek pawl hi a rong lang ṭheu, asinain kan Bawipa Jesuh Khrih sungah rundam fa tlenmi kan si. A minung pawl cu kan zatein kan theih cio bangin hlanlai ahcun himi cu ukte ta a si, himi cu hitawk kohhran ta a si, tiin sil an ben ṭheu. Cuvekin Thlarau Thianghlim ih hminsinmi fanu fapa nan si zo. Nannih cu hminsinmi fa nan si in ti. Kan old nature ah kir sal thei kan si nawn lo. Luatnak kan Bawipa Jesuh Khrih in in pek zo a si. Satan thil ti theinak, Satan thil ti theinak cu Pathian in a neh zo ruangah tu cu Pakistan le India davawk vek hrawng si. India in Pakistan a neh nain an lal bawipa kha a ṭong rero, a hro a suang rero si. Cuvekin tu ah Satan thil ti theinak cu kan Bawipa Jesuh Khrih in neh in um ih a kehram ah a ret thluh zo. Cucu thu nei sawn vekin a ron ṭong rero. Cumi kha kan ngai a si le cu zianghman kan si lo ding, kanmah kha cumi ah kan kir sal vek thotho kan si ding. Curuangah Efesa bung 5 in timi imitate God, Pathian kan thlun sawn ding, Pathian kan rian sawn ding, walk in love, Pathian thawn kan feh tlang sawn ding. Cu lawng si loin Pathian kan bangnak ngaingai, kan ID ngaingai cu sual huat hi a si. Sual kan huat lo, Pathian, sual kan huat lo ih Pathian ti lungawi tum sawn loin Satan kan ti lungawi tum asile cucu zianghman lo kan sinak sawn ding a si. Curuangah tuini ah Thlarau ih khah kan tum sawn ding. Pathian in kan ID ngaingai in sim, ka fanu, ka fapa, puithiam, nang cu ziang hmuahhmuah ih ziang hmuahhmuah na si, thil ti thei na si, hitawkah kan ID ngaingai Pathian fate, vankhuami, Pathian in a rocotu rori ah puithiam ah in tuah, rocotu ah in tuah, a hleice miphun kan si, a fate rori kan simi tla hi a sunglawi tuk. Tuini ah kannih kan mino pawl in kan fiang dingmi cu Pathian fate kan si. Satan in kan parah thuneihnak zianghman a nei lo timi hi a thar in kan theih sal a ṭul a si. Curuangah himi kan fiang asile Pathian hnenah lungawinak kan nei ding, kan ID Pathian kan Bawipa Jesuh Khrih ruangah luat, miluat kan si timi Efesa bung 1 cang 8 sungah kan zumnak ruangah miluat kan si. Kan zuamnak ruangah si lo lawlaw, Pathian kan ti lungawi tum ih, himi Pathian kan ti lungawi tum ih, kan ID ngah tum in, sinak ngah tum in kan zuam asile zianghman kan ngah lo ding. Asinain kan cu vankhuami kan si ruangah Pathian ih thluasuahmi kan si cia zo ih kan Bawipa Jesuh Khrih kan ziangkim a si timi tuisun ah kan zate hrangah Pathian a thar in thluasuahnak in peksak hram seh. Lungawi, caan kan ap sal pei.